Tinggi la bukit la yalang lawi la tuana tempat nanda ari la gunung di inde la gunung ayam la lamon la kando pawi na musin babi ilo kadisabuang di musin pabilo sayang la kadisabuang kata bulan sekarang lakon hai kata langit dia langit lanjani tampan kaelo dia lai pemandangan kata dia nangkat dia lai hai kata ambo dia ambo nan sayang ambil kilo cari timbangan itu jibare le kadunyo tukang ame mani tidur tukang kakali jo atampuanyo ame di bari kure anak sekali jo tampuanyo dan titi batang dan titi titian nema ayu karele mancalia dian takai mati ini bantu baru la ikolanya tole kacang panjang dia usah ditanam la ya dia lama la dia lama ikolanya to dia karena dagang usah dia la kapamenan dia ai kapamenan payah juga ya tidak bersalung ya la pena dari dia makan baru dia tak menjalan sambilan yang tak menjalan kalau sambilan nangis kasua dia lambu taman nanti dayo tigo la Sobana modi alaikum para jaya pulang mana bang dia dari ialah badana susah payah dia salai dapet ke batu payung dia salai dapet ke batu payung dia anak orang ikolanya tolai kacang panjang dia usah ditanam di halaman la usah ditanam di halaman
Ikulanya tolayan dagang sadia biaya kapamen nanayala. Engkau dapat lekalapo tumbuh di nanti tanam di bawah janjang di bawah janjang. Engkau dapat ketonan sungguh tamawa bau tabang lalai di maju kini di maju kini. Api-api 1001 nan mere mungko balakang Bila dia nangka 7 kami barabuit sama gadang. Tinggi le tanahnya le yang pergi kali dia wesare ada dulu lalai ya pergi kali ya dia sare dulu adia sapan pun kacang gol yang pergi tuang musin pabilo nakan duang oi kabaso Nanti hupi apa ti makayo la lai nande kayo di bagalang banyak lagi bagalang banyak. Yola malang tiba di kita la dia oi padi mudo dia api yang banyak. Nambaringin di tepi lubu alamalang ure manjelo kasubarang di elai kasubarang ingin hati mancali anduan saya angai lai kobo dia memanyala di memanyala di manyakini di malanya kini la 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 Kena tahu lah di padi jambi nama cali lah padi sawai dia lah tuan naik cali lah padi sawai dia kena tahu lah tunggang hati dia cali ai lah imadoi dia lah tuan naik lah imadoi dia. Mulai kali ampun ande ni susun jarita puluhan pun diminta kanan banyak. Ini sampai tujuh. Sudah Tangga. Dia biru dia mentiu. Kabadi tiku lepari amalna namo anggunan tungga kini na sedang di tengah lawi. Dah dapat. Hah?
Nan 10 kali den tampi de manan den indang badada ayuwo nan den indang badada ayuwo nan 10 kali wa ganti dia oi namunan hilang taraga ayuwo anai taraga ayuwo. Nan Marapi namanya gunung Abu Tasera letera juo Abu Tasera letera juo Bamulo ati le kata singgung denyo agi abakato aro angin tarugo le makironyo Alang-alang si malin leman baribai ku dia oi baku palo baribai ku dia baku palo dia sa pantun laloji tangan tiola da tia takana juo tiola da tia takana juo. Kadanglah ai harang si tujuan kai kamanola nakadan banda kan iko kai lia kamande angin nang kamu dia kasawa urang elok ka tangan lelaman sajo bisa den jadi lebasu kaki Ngedang layai dia rantau barangin mak jual agak-agak le maju barang mak jual agak-agak dia maju barang. Hitam mali naranca tupun ang kamalan kadang gambarkan jiko kayu litara tukang alaga Quran dibaca malin elok kata pak tangan sajo bisa den silau letio ari Abang lah dulu dia mangko kamai lah dulu mangko sembayang dia mai kamai dulu mangko sembarang bacara ya Allah la jomu amai situ lagi dia kasih sayang ilalai kasih sayang. Angku waji duduk di mirat kaki bajuntai lekaduonyo kaki bajuntai lekaduonyo kini dunia bisu akhirat kamu dipakai lekaduonyo samo dipakai lekaduonyo Pisang le batu le salah batu jantuan di saso le ramo jantuan di saso di ramo nantang le kandak le kabalaku sadi gantuan di lamo sadi gantuan lamo Nanta milang di rumpun lantai nanta sisi di liang lantai dinta sisi di liang lantai kita bilang sadonan lape nan tinggal untuk orang nan pandai nan tinggal untuk orang nan pandai Bunyi saline dia di jam gadang buninan sampai dia ke batu sangka buninan sampai ke batu sangka mengia kudo dalam kandang dia
Tadanga aku sia ka batuka lai sayang danga aku sia lai ka batuka. Katupe katumbang mulu ini dari bataliaka ala kake kanan ka pintu kamalong se la kajande itu kan begini ya. Jadi ada boleh gagau tu nyawa. Tak latihan. Kalau aja lewat ikut pelajaran ini tu aja apa malam. Apapun kita